paléh, droeneuh leubeh teuh, droeneuh leubeh paléh dikeue-keue. Izin stick khususnya untuk Cut Bul. Lôn seubeuna jih, awai memang galak lôn kalon-kalon video droeneuh kan. Cuma setelah lôn kalon sikap droeneuh, sangat merajalela dikarenakan ureuëng nomor satu di gampông dan ureuëng ka tuha ka lagée ureuëng chik droeneuh bisa lagée meunan cara jih-jih kan. Seubeuna jih tanyoe dengan pemimpin, apakah dia salah atau benar, cara jih kan bék taviralkan bak media lah. Ya, seugét-gét jih. Nyang namun droeneuh ban lheueh neujak peugét gabuek keunan berarti bak warong, neuseumalée keuchik sehingga neuseumalée lom berarti ban saboh gampông. Jadi ubena operator, nan ih, aparat desa inan nyang ka teucemar nan. Ya, ka. Berarti seakan-akan droeneuh ban beuhe that lam gampông nyan. Jadi untuk rakan-rakan, khususnya soe mantong nyang kalon video nyoe, Cut Bul nyan sangat lôn duri. Jadi suami gobnyan termasuk rakan lôn. Ya, nan jih Si Udeung. Jadi Si Udeung nyan adalah mantan aneuk radio watée nyan. Jadi pakon cit uroe nyoe teubawa-bawa nan PA dikarenakan na terkait rot suami gobnyan. Nyang namun di saat Si Udeung meunikah ngon gobnyan, gobnyan kon gadis. Nyan hasil, kiban dah, korban daripada, peue takheun awak nyoe meucuca cit masa darurat. Ya, meunan pat lé tapeugah kan. Jadi sehingga gobnyan uroe nyoe di saat viral, hai viral gara-gara ureuëng-ureuëng tanyoe cit nyang ka tatem peuviral gobnyan kan. Sehingga naik daun, ka teubawa nama PA. Nyang namun meunoe, nyang peureulée tagaris bawahi, bék tapeusalah PA, dikarenakan pakon lé ureuëng PA jeuet takheun sang nyoe tingkat ureuëng-ureuëng teratas, seandai kata gobnyan hana viral, hana turi soe gobnyan. Ya, ka? Hai cuma aneuk radio. Hai tahargai aneuk radio kan perjuangan jih. Cuma, Si Udeung nyan ureuëng jih gét. Ya, cuma meunoe pakon hai atô memang hai atô. Ureuëng ka rusak awai Cut Bul nyan. Ya, jadi nyang salah gobnyan. Jadi ureuëng tanyoe uroe nyoe kan bék tacok hal gobnyan nyan tamasukkan dalam politik. Ya, untuk kiban dah tapeupacek saboh-saboh organisasi. Ya. Uroe nyoe tanyoe soe nyang ék-ék, bék tameudawa-dawa. Karena pakon? Soe nyang meunang, meunang. Nyang penting berarti tujuan untuk memajukan Aceh. Ya, dak singoh geutanyoe tameudawa hék tamban kan. Geutanyoe teutap lagée biasa. Ya, bila petani teutap idong bak petani. Tameulakée beumakmu mantong beuitem, peuhah lah berarti jaringan-jaringan untuk pertanian. Soe mantong nyang duek. Jadi tanyoe hana payah tameulhö sebagai bangsa Aceh. Jadi lôn meuceukat bacut tentang kehidupan Cut Bul. Ha, pada sebelum jih nyang keu lagée lôn peugah nyan. Ya, ka? Jadi nyoe ngon ureuëng pungo, tanyoe tapeupungo droe tamban saban cit. Tanyoe pungo ka meunan. Jadi tameudawa ngon ureuëng bangai hana hasil. Ha, kiban cit ureuëng bangai nyan ta-eu ju ban, ta-eu, ta-eu beutôi, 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 beutôi. Jadi bagah putôh, ikira jih beutôi. Demikian yang dapat lôn sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.